Hambai tei khakchango norok aswk khe tongthotok khe lamsokmani bagwi. Haino hai koinai chini Haino hai koinai YTF Central Committee ni General Secretary chini khachuksa takhuk kusu Sajora Debbarmano bo koinai daiso phaiwi bini sinimung rwiwi bini achukthaio achuknani bagwi. Takhuk Sajora Debbarma chini YTF Central Committee ni GS General Secretary takhukno koinai bini sinimungno daiso phai sinirwi achukthaio achuknani bagwi. Chwng pal khai chini dynamic leader ni bagwi yapha khorok bainai. Belai kheno hambai bono bo koinai bini daiso thangna achuknani bagwi. Haino hai koinai joto central ni wngwi YTF ni wngwi phainai tei adong rokno bo khoroksa khoroksa khe aswk sinirwi maya phano norokno bo jotono nong achukthaio achukna bagwi kobokjago. Haino hai koinai chini district ni vice, joto leaders rok, district ni wngwi joto leaders phainai rok, YTF, TWF, Tipra Motha, norokno bo koinai nongni achukthaio achuknani bagwi, tai chini block committee ni wngwi Tipra Motha, TWF, YTF, joto leaders tei warriors no koinai nongni achukthai achukna bagwi, taibo koinai chini central ni wngwi joto okra rok, tai YTF rok, tai joto TWF rokno bo nongni achukthai achuknani bagwi, taibo koinai chini Taibo koinai chini jotto VC ni chairman, vice chairman, board committee ni president, secretary rok, tai jotto warriors rok, chini o Simna constituency ni jotto voters rokno norokno bo nongni achukthaio achukna bagwi norokno borom yapharo. Haje chwngbo nongni bongni jotoni bagwi tei waisa pal khai yapha khorok bainai. Belai kheno hambai, belai kheno hambai. Phaja khe tabuk puilano chini bwskango kok narwknani bagwi ang koinai YTF Central Committee ni General Secretary chini takhuk khusu khub dynamic leader ani ang phayung Sajora Debbarmano o jora yaphari rijao puila kok narwknani bagwi kwplai terno. Hambai chwng bini bagwi pal khe tei yapha khorop lainai. Jotono no dibor kaham. Tini je chini kwplai wngmani panda o jotono manjak phaima bagwi belai belai khe hambai. O je kwplai wngmani panda omo khoroksa borok ni ya, omo joto norokni kwplai tai chini Tipra Motha bubagra kwplai wngmani sal. Tini kwplai wngmani salo norokno aswk sai kwlangano, norokno kok ri kwlango chwng, je norokni chwng je sanwi tongmani, norok jotono miliwi je chwng joto miliwi je fight khai tongmani, chwng aswk misil meeting je khailaimani, omo chwng constitution solution dotino mannani wngwi tongkha. Bubagrano central government ni hoite kwbangma bar nuhunwi aro twlangjakha. Final decision bubagra phai tongo, bo phai no norokno tini sai khwnarinai. Tamo sajakha, tamo salaikha tei phainai salo chini Tipra Motha norok joto public, norok joto jonotani bagwi tamo khainai. Tini norok jotono no aswk kosto khai chini Tipra Mothano pairikha. Chwng norokno chwng kok ri kwlango. Ang Sajra Debbarma, General Secretary wngwi Sikla Bodolni. Norok chwngno logi rikha. Chwngbo norokno chini je mansak norokni hamya somoyo chwng logi rinai hinwi nokno tini aswk kok ri kwlangkha. Hambai. Bagwi. Chwng bono bo jotono pal khe yapha khorok bai lamsoknai, please everyone. Belai kheno hambai tei khakchango. Tini sing 1 nong Simna kwplai wngmani Bijoy misil, misilni sobhapotino ang hambai rwo. Tai oro phai manjak phaikha 13 Simna Tomakarini MDC Robindra Debbarma. Tai oro phai manjak phaikha TWF ni Central Committee ni Secretary borom gwnang Sibanjali Debbarma. Tai oro phai manjak phaikha district ni secretary tei president tei bini logisong, tai block ni secretary, president tai bini logisong, tei oro phainai sikla bodolni secretary, president tai bini logisong, tai joto VC ni chairman, vice chairman, tai oro achugwi pandano mwchang rinani tai tongthok rinani bagwi phainai rokno tai maphani soman takhuk tai bukhuk songno hambai rwui ang nong bwskang kok kisa sanai. Chini bubagra bo phai tongo hwnwi khwnai tongo. Tai oro chini kwplai wngjak, chini takhuk Biswaketu bo phaijak. Boni bagwi tini belai kheno tongthogo, tei khatungo, bwswk bosor kosto khlaimani pore chwng tini chini simna MLA chwng jidiwi bubagrani dagimung bai chwng omo hai khe sara 42 ta Tipra Mothani candidate rimani bisingo 13 jona candidate chwng kwplai wngjak. Boni bagwi belai kheno tongthogo, khajao, khatungo. Boni bagwi kha thwinani kok ya khajani takhuk tai bukhuk song. Chwng bwskango teibo chwng choba kotor ma khainai. Jototuk porjonto chini dabi, chini manthai soktaino chwng adai khaiya porjonto chini andolon chwng choli thanai. Tini khwnanai chini bubagra chwngno tamo message ri kwlang. Chini Tiprasa dopha tai joto lokho borokni bagwi tini twma message ri, obono norok kaham khe khwnai thangjabaidi. Tai ang obono sana muchungo, tini bubagrani dagimung bai buma bodol hinwi khlai rijakmani bagwi tini chini bwrwi rokbo tini strong jak, strong mani bagwino tini buma bodolni wngwibo chini khoroknwi candidate jitijak. Boni bagwi chini ani bwrwi bukhuk songno abono sana muchungo, norok bwkha ta thwidi, kha ta rwdi, teibo kha kwrak khlaiwi chwng teibo bwskango samung ma khlainai, chwng walainani buya, bulainani buya, chini bwskango chwng samung kaham khai khlai thangkha khai chini logi teibo borok phainai. Oro tini MLA simi jiti ma baiya, chini bwskango village committee vote tongo, o village committee vote o bo chwng kwplai wngnai, tai bwskango chini Lok Sabha vote tongo, Lok Sabha vote o bo chwng kwplai khainai, jotono khajani takhuk tai bukhuk song khao swmai tangwi thangano, tai bubagrani mwkhango chwng rwano hwnwi, tai tini je oro phainai khajani takhuk tai bukhuk song norok tongthok laiwi, jar jar VC o norok bijoy utsob khlaiwi, norok tongthok laiwi, tei walai suklai kwrwi khe tongano hwnwi nong thani ang bisas khlaiwi ani kisa kok samani orono mwthaka. Bubagra ayuk lokthon, Tiprasa dopha ayuk lokthon, chwng joto thansa khai samung khlaiwi ma tongthon, aswkno hambai. Tini 1 nong simna kwplai wngmani bijoy misil, misilni sobhapoti. Sodor District Committee ni Madam Vice President jwk, Sodor District kwbangma vote bai thangnai bisio pass wngnai chini Honorable MDC borom gwnang Sir Robindra Debbarma no o jora yapharwi rijao. Jotono hambai. Tini oro joto phainai chini warriors rokno ang koina muchungo lama gana bachalaiyawi oro bubagra belai kheno amtwi rok khe naithokjakya, ang bo naithokjakya, norok bo naithokjaglak. O jaga no kisa puron khlai ridi. Norok ayang tongyawi yang bwskango thangjabaidi. Tamoni bagwi chwng tini oro kuthumlai, norok jotono saimano. Lai thanai 16 tarik February, Tripura hasteo chongmari wngkha, nirbachon wngkha. Mo nirbachono, mo chongmario chwng 2023 ni 2 tarik March o jokhon chwng lekha laikha, lekha laimani yagulo chwng tamo nuk? Chwng tamo nuk? Je Tripura o 60 ta Bidhan Sabha kendro ni bisingo klaijak, 60 ta Bidhan Sabha ni bisingo BJP 32, tai Tipra Motha 13, CPIM 11, 3 hwnkhe Congress, 1 hwnkhe IPFT. Tripura hasteni laibumao omono puila je Tiprasarok ancholik dol khlaiwi omo swk kwbang khai chwng je seat manmani. Saboni bagwi seat man? Saboni bagwi? Bubagrani bagwi. Bubagrani bagwi. Thansani bagwi. Dopha phiyokjaknani muchungjak bai kha. O dopharokno phiyoknani bagwi chini bubagra chaya nungya karwi tini rang bai paina naikha bono, seat bai paina naikha bono, kwbangma bono potali kha, bono kwbangma humki rikha, bo kunu humki o bokhorok nuai liya. O jaga o tini chwng sai mano, tini chwng 13 ta o Tripura ni second largest party hisabe chwng tini oro phai sokpai laikha. Khajani takhuk tei bukhuk chwng tini kha rwai jago, tini dukho nangjago. Kaisa rajnoitik dol, je dol sao, norni bagwi se chwng khomota hari sio. Bubagrano sao dalal, dalal bubagra ya, dalal norok. Dirgho 25 bosor Tripura o khomota tongwi, Tiprasarokno guli kogwi, Tiprasarokni lok hajar hajar chakri backlog khai klang thangkha. Tiprasa elaka o kunu unnoyon, kunu development khailiya. Tini 44 ta tongmani BJP IPFT 2018 salo, tini koita phai sokpaikha? 32. বন্ধুগণ, এই 32টা সিট নিয়ে অহংকার করবেন না, অহংকার করবেন না। চাবি বুবাগ্রার হাতে। Bubagrani yago se chabi takhuk tei bukhuk chwng. Chwng kiriya. Chwng kiriya. Bubagrani yak ma romnai. Jotodin porjonto bubagra tongsak, chini choba cholenai. Chini choba cholenai. Nangkhai thwi rinai. Nangkhai jan rinai. Chini bwrwirok, chini siklarok tabuk bo tiyar wnglai tongo. Bubagra, nwng tamni bono, o jara birodhi netarok, birodhi khainairok, norok bubagrano siniyako. Bubagra kubui bai tongo, bubagra kubui kok sanai. Norok hai tatal sawi, norok borok bo vote adai khlaiya. Nwng riyabo, ribo bo tongnai. Boni bagwi khajani takhuk tei bukhukrok kha lok di. Kha lok di. Bwskango village committee election tongo. Nangkha janwi phano block dokhol ma khainai. Bwskango Lok Sabha tongo. Ekta Lok Sabha o phano bubagrani netritwe chwng MP sramwi rohornai. Chwng khiphiyokya. Boni bagwi chwng kwrak khai ma tongnai takhuk tei bukhuk chwng. Chwngno jodino nok bai, rega bai, BPL bai painani naikhai, nwng oro BAC jara chairman wngnai, nini chair phatinai, chwng phiyokya. Elakani MLA no bad rwui, MLA no bad rwui, 13 ta MLA no bad rwui, Tripura ni development khainani chesta khaikhai, pura sara Tripura bond khai rinai. Tabuk khe tamsa, tawana de, bubagra rimanglak chwng sirinai, sabni phan bai, sabni phan bai nwng khna rina hwnwi sa. Ma rinai, sudu matro Tipra Motha wngya kha bubagrano kiriwino ja mannani chwng mansinai takhurok gana o phai tongkha, taisa thansa ma wngnai. Tai bara kok saya, haino hai taisa norok aswk porishrom khlaikha, aswk kami kami gurikha, nogo nogo thangkha, chini takhuk bukhuk chwng, bwrwichwk burarok, chwrai khonairok thansa khlaiwi taklai je norok aswk hatai kuchugo phano androso aswk bwthai kaham khe thai rimani bagwi norokno haino hai belai belai hambai ma rwo. Tamni bagwi Bui hwno Andhra Sabha kwswk kwrwi kha ble, borok kwrwi. 42 ta asono bataima bai se jodi CPM rok, Congress rok kwmai ma thango hwnkhe, 60 ta o rikha hwnkhe BJP o ma kwma kham le na. Boni bagwino tini kiriwo borok. Boni bagwino takhuk tei bukhuk song. Chwng nokno kok riwo, chwng ADC o khomota tongo, tini borokno sao, "আরে বাবু, আপনারা তো 2018 সাল থেকে ত্রিপুরায় ক্ষমতায় ছিলেন, কি বলেছিলেন? ঘরে ঘরে রোজগার। আপনারা তো বলেছিলেন, কি বলতেন যে 10,323-এর চাকরি আপনারা ফেরে দেওয়ার কথা ছিল না? Rida rikha? Tabuk da rikha borok, riya. Tabuk khai kwtal kwtal kok sao. Jumlano chwng nukha. Tabuk khai sao, Ratan sao, আমি তো ট্রাইবেল বুথে জিতছে না। এটা মিথ্যা কথা। আপনি ট্রাইবেল বুথে আপনি 30 বছর এমএলএ ছিলেন, ভুলে যাবেন না, ইতিহাস ক্ষমা করবে না। 30 বছর, 25 বছর বিরোধী দলের আপনি এমএলএ, 5 বছর রাজ্যের শিক্ষামন্ত্রী, কেন পাহাড় অঞ্চলের শিক্ষার এই অবস্থা? কেন আজকে পাহাড় অঞ্চলের শিক্ষিতরা চাকরি পাচ্ছে না? আর এখন বলছে, আপনাদের ভোটে আমি জিতছে না, wngsai je adino titkari, একবার টিটকারি দিয়ে পার হতে পারেন, দ্বিতীয়বারে পারবে না। Boni bagwino takhurok, chwng ma uansuknai, chwng ma saimannai. Chini hao, chini sason, chini hao, chini je somosto odhikar chwngno manai. Nini aroni odhikar no ang sanya. Agartala শহরের অধিকার আমরা চাই না যে আগরতলা শহরে আমার মা বোনদের উপর অত্যাচার চলছে, বিচার পাইনি। 2017 o ar 2018 jebhabe khlainai chini IPFT takhurokno riphik riphigwi bukha, khoroksa borok de romjakha, khoroksa borok de bujakha tak jora. Boni bagwi odhikar kwrwi takhurok. Boni bagwino chwng tini sana muchungo chini alada SDM nang tongkha. Chwng tini sana muchungo chini alada judicial ainni adalot nang tongo. Je adaloto chwng bichar maliya, je aino thangkha khe chwng hari phaio, se ainno chwng biswas khaya, se aino chwng biswas khaya. Boni bagwino tini Bubagra sao chini songbidhanni odhikar, chini je odhikar, obo se chwng nai tongo. Boni bagwi ang tai bara kok saya. Norokno kha kochom di, kha lok di, taibo songram ma khainai, nini odhikar no adai khainani bagwi taibo toiri mangnai, luha hai mangnai, holong hai maraknai nokni bwkha. Bwkha kebel bai wnglak. O Binod phaiwi nok khungsa riwo nwng, hwnkhe nwng lak. Yang khai sao ang no pass, nwng koita pass wngkha la? Khoro busukno case rikha, case withdraw khlai de, case withdraw করতে হবে, মিথ্যা মামলা, মিথ্যা মামলা প্রত্যাহার করতে হবে বিনোদ বাবু। এই এলাকায় রাজনীতি করতে গেলে মিথ্যা মামলা প্রত্যাহার করতে হবে। Ai nang nungya case riwi chini borokno romjak, rom rikha khai, chwng kebono yakarya, chwng kebono kiriya, chwng yabo yakarya, nangkhai chwng joto sikla bwrwi, chwng jotono thana o, thana bisingo habwinai. Nini thana bwswk tor, nini jail bwswk tor, Tipra hani 13,000, 13 lokho Tiprasa jail o thanai. Nwng da Bubagrano sikrinai? Chwng da kirinai? Tongmano yongla sikrima bai tongma kirijakya. Teibo se pungo. Teibo se pungo, chwng kiriya. Tiprasa kiriya jat. Borma deso judo khai pai, pai phainai jat. Jotono hambai rwi ani kisa kok sabani. Oro paikha Bubagra ayuk lokthong, Tipra Motha ayuk lokthong, Biswaketu Debbarma ayuk lokthong, jotono hambai. Thangnai bisio pass wngnai. chini Honorable MDC borom gwnang Sir Robindra Debbarmano o jora yapharwi rijao. Jotono hambai. Tini oro joto phainai chini warriors rokno ang koina muchungo lama gana bachalaiyawi oro bubagra belai kheno amtwi rok khe naithokjakya ang. Chini sengkrak rok tini o jorao belai kheno hambai yaphar nok jotono no. Tai chini sir borom gwnang chini Brisiketu sir, chini khachuksa tini MLA wngkha. Phadi chwng bono joto pal khai bono congratulate yapharnai. Joto please pal khe sir Brisiketu please. Tini ang je rwchapmung rwchapnai abo chini bubagra jephru chini norok hai thinangni Tiprasarokno oroi poroi wngjak wngwi tongphuru a jorao ringphuru ani mokolni mwktwi kwlai khe bubagrani mokolni mwktwi kwlaimani yagulo. Hwnkhe ang bo horni bisingono rwchapmung swinai. Tai 3 din yagulo ang thanai ADC election ni 14 din swkang karimani. A rwchapmung belai kheno jotono khao nangkha, ang belai kheno sak sak tongthogo. Tangwi himale norok hai borok tini hamjakma rwmani bagwino chini bubagra 13 ta seat jitimani abo norokni hamjakmung tongwino. Ang koina please once again chini bubagra bagwi pal khe please yapha khma. Hwnkhe chini chwng rwchapnai track bai, abo bagwi ang koinai, tabuk chini bukhuk Rumi Murasingno pal khai please kisa lamsana bagwi. Tini chwng just tongthoklainai, oro je sound nangmani chwng, je sound twi abo hai tongya, kisa sound ber ber wngwi tongo abo. Puilano jotono khani hamjakma tei chibai yapharo. Tai kwplai wngma bagwi jotono kha kaham yapharo, tongthokma yapharo. Hwnkhe, Tongni Rumi, chini borok bwswk mwchangwi tong, jotono abil silaijak. Ang koinai chwngno bo kisa sa o talka phano silai khe chanai, please. Tang himale sudu norok simi tongthokya, chwngbo tongthogo. Okay. Nono thaisingo phulna phaima nungba khas khar bwlasa. Borok aswkni phaio, dolsa phaio, hai khitarna bagwi, hwnkhe ang khaka, please, tongdi, ang norok baksa tongthoknai hinwi. Hwnkhe ang koinai norok je phulna muchungnai chwngno, at least chini talkao phano kisa silai phaidi. Da Manikno je thaisingo rong phulna muchungnai rok phai bono tak phul phai makha. Kwbangma ya phiyaba. Iko phaikha. Pal khe waisa yaphak hor bwlaiano phaidi. Hambai, thank you. Wngkha, wngkha, belai hambai, bisi kwbang phulkhe chini khorang hamya wngkha se. Belai, belai lekha, chini bubagra phai tongo. Kisa kisa himang se kwbang wng thangkha nadi. Tao belai wngwi thangkha, chaliya. Kuno karone chini khorang nosto wngkha, chwng rwchap manglak se, please. Hambai, hambai, hambai. Hambai, hambai. Chini Tiprasa rok belai hamjak mango. Kisa san khe kwbang hamjakma rwnai wngkha chini Tiprasa rok. Hinkhe chini Tiprasa rokni bagwi pal khe yapha. Abo bagwi kaisa kokno koboknai norok please hamjak di, kwbang ta hamjak di, kap di, aswk ta kap di, jorano mwchangwi tong di. Thank you so much. Hwnkhe, cholo, track, track. Rwchapmung phaising thanglaiyano, tini tongthok jora ba, chwng tongthokmani rwchapmung rwchapsinai, norokno kisa mwsarwi kwlangnani chaitoknai. Tini aswk kwbang chwng agi rwchapnai, agi rwchapmani hai rwchapmungrok rwchapliya. Tamni hinkhe agi rwchapmani hinkhe to kha bacha rwjaknai rwchapmung norokno khwnarwmang, khwnarwmang, norok kha bachawino tini kwplai wngkha haya diba. Khe tini norokno tongthokrwi kwlangnai. Okay, o rwchapmungni yagulo. Omaya tongodi. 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 Sana nangya o rwchapmungo yapha khorokdi hinwi norokni sak sakni yapha norok khoroknwi saimano ang. Tiprasa rok oroi poroi wng tongphuru. Tiprasa rok oroi poroi wng tongphuru. Thumcha khalaina bagwi khorang rwkha. Bubagra, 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 Bubagra. Tiprasa rok oroi poroi wng tongphuru. Tiprasa rok oroi poroi wng tongphuru. Thumcha khalaina bagwi khorang rwkha. Bubagra, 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 Bubagra. Didini ta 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 didini ta, didini ta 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 didini ta, didini ta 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 didini ta, didini ta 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 didini ta. Nini ani bagwi muktwi khiklai, thansani halogo halok manjui. Nini ani bagwi muktwi khiklaiwi, thansani halogo halok manjui. Khaklabwi chirikhogwi tongo nini ani bagwi. Bubagra, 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 Bubagra. Ukulok ayang o pal khe. Takhuk song. Bukhuk song. Thansa simino Tiprasani lama, thansa simino thinangni lama. Thansa simino Tiprasani lama, thansa simino thinangni lama, thansa kwrwi khe bebak kwmana. Chini dopha, Tipra dopha, chini dopha, chini dopha. Nini bwsani bagwi. Ani bwsani bagwi. Chini Tiprasa dophani thinangni bagwi. Phaidi chwng jotono thansa wnglai siwano. Yabo khorokma taisa. Joto pal khe. Last bo. Rangchak twichak bo, bole sana thansa simino, bole sano. Rangchak richak bo bolya thansa bole khaklabwi nini ani bagwi. Bubagra, Bubagra. Tiprasa rok oroi poroi wng tongphuru. Tiprasa rok oroi poroi wng tongphuru, thumcha khlaina bagwi khorang rwkha. Bubagra, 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 Bubagra. Hambai belai khe jotono. Bubagra ke! Bubagra ke! Bubagra ke! Belai hambai. Hinkhe, Okay, hinkhe chini Da Manik rwchabwi khna. Nwng bo tongmano, nwng tongmano. Okay, ang rwchabya phano tongnai. Okay, nwng tongmano, o rwchapmungo tangwi himale chini bagwi simi Tripura phaiya, nini bagwi phaio. Okay, hinkhe ang rwchabya phano Da Manik bai baksa oro mwsanai, norok bai baksa mwsanai, norok ready da? Okay, okay. Okay, cholo, ready. Bubagra ki jai ho, Bubagra ki jai ho, Maharaja ki jai ho, Maharaja ki jai ho. Kami kami, shohor nogor, hachwk hatai, chwrai khwnai, sikla bodol, buma bodol, bwrwi bura, jotono sai tongbaikha. Tipra phaikha, taklai Tipra phaikha, Tipra phaikha, taklai Tipra phaikha, Tipra phaikha, taklai Tipra phaikha, Tipra phaikha, taklai Tipra phaikha. Chini bubagra phaisokha. Bubagrani twi dolma bai thansa wnglaikha joto palkhai. Bubagrani twi dolma bai thansa wnglaikha joto palkhai. Sabono kirinani, sabono lachinani, sabono kirinani, sabono lachinani. Chini manthaino chwng sanani, are chini manthaino chwng sanani. Kami kami, shohor nogor, hachwk hatai, chwrai khwnai, sikla bodol, buma bodol, bwrwi bura, jotono sai tongbaikha. Tipra phaikha, taklai Tipra phaikha, Tipra phaikha, taklai Tipra phaikha, Tipra phaikha, taklai Tipra phaikha, Tipra phaikha, taklai Tipra phaikha. Chini bubagra phaisokha. Romina koinai joto pal khainai bubagra ke! Bubagra ki! Maharaja ki! Thank you so much, hambai. O takhuk tai bukhuk song, norok lama o aswk kubung khai ta bachadi, chini bubagra already oro phai sok phaikha, chwng tabuk bubagrano lamsok lainai, tai bubagra songni bisingtwi, chwng bubagrani bisingtwi, chini o Tripura hasteni hathai dophani kaham kaham kok khwnalainai, chini narwai okra, chini o ha bubagra phai sok phaikha, aboni bagwi norok lama kisa, lama kisa aswk kubung khai bachayawi, aswk kubung khai bachayawi jaga taisa phuar de, jaga taisa phuar khai belai chanai, jaga taisa phuar khai belai chanai, volunteer songno kainai, yango phaiwi kisa slogan ri phainani bagwi. Volunteer songno koinai lama kuar khainani bagwi bubagra phaikha, bubagra phaikha lama kisa kuar khainani bagwi koyo please. Lama kisa phuar de. Chini Da Manik rwchabwi khna. Nwng bo tongmano, nwng tongmano. Okay, ang rwchabya phano tongnai. Okay, nwng tongmano. Bubagrano lama phuarwi rohode. Bubagrani saka kono abilok, kono abilok khum rok ta sarde please. Kono kwlai lok lama o kebeng ta khulumde. Aboni bagwi chini bubagra phai sok paikha, chini bubagra phai sok paikha, tai chini khachuksa, chini bubagra phai sok paikha. Tabuk bubagra stage o kawi norokno hambai rinai. Bubagrano khumla kaninani bagwi chini candidate borom gwnang Sir Brishaketuno koinai chini MLA sir no. Risa kai risa, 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 risa. Oro tongnai rokno khe bwsang thangdi. Please, please. Tai kisa, tai kisa. Omo khe free kari kari. Belai no hambai. Tabuk chini bwskango kok narwknai chini Simna Bidhan Sabhani kwplai chini Vice President. Bubagra ke, Bubagra ke, Biswaketu Debbarma ke. Jotono no belai belai kheno hambai. Tini chwng kwplai wngmani salno oro tongthothok khai chwng Hejamara school kwcham nokhlao phai manjak phainai joto takhuk bukhuk okra chakra rokno ani hamjakmung yapharo tei norokno jotono no ang ani khorok nuwaiwi norokno hambai yapharo je ano vote riwi pass khlaimani bagwi. Chini o pandao phai manjak phaijak chini bubagra tei o pandao teibo chini o amchaini borom gwnang MDC sir Rabindra Debbarma tei chini oro phai manjakjak chini YTF ni president, hai khe ba chini borom gwnang MDC Runel Debbarma, teibo phai sok paijak chini o tinini tongthokni pandao chini Simna Block Committee ni president chini Dan Nirmol tongo, chini bwrwi bodolni vice president Bai Priti Lota, tei o pandao tei phai manjakjak chini rwchapna kwrwng, tei o chini Bai Sibanjali, chini district ni president songrok, vice president, jotono nani khakchangma tei hambai yapharo. Ang bo kok kolok narwk glak, tam hwnkhe chini oro bubagra phai manjak phaijak, chwng belai kheno kwpal kaham, tinini hai salo chwng tini o jaga bubagrano manmani bagwi. Hwnkhe tini chwng bubagrani bagwino Tripura hasteo chini kaisa regional party, ancholik rajnoitik bodol, chwng tini 13 ta, ekebare 13 jona MLA twiwi chwng Bidhan Sabha o chini Tiprasani bagwi chwng kok narwknai takhurok bukhurok. Chwng je thwiyasak, obo sudu suruat sego. Chwng obo taklai puila itihas khlaikha je chwng tini Tiprasarok assembly o thangwi chini o ha-o chwng kusung kusung tongwi thangnani bagwi, chini bwsa bwtwirok tongwi thangnani bagwi tini chwng bebakno bubagrano logi rilaiwi bubagra tongmani bagwino chwng tini o ha-o mwthangjaknai takhurok bukhurok. Aboni bagwi norokno jotono koinai, jotono bubagrano nainani muchungjago, jotono kisa achuk baikha hwnkhe chini uklogo tongnairok nuhurnai. Nangkha khe tekisa uklogo usrudi, nangkha khe tekisa uklogo usrudi, jotono achuk baidi, please. Jotono no koyo, jotono no koyo, achuk baidi, chwng bubagrani kok kaham khai khwnalainai, bini sakbo aswk hamthaya, bwswk chini bagwi lorai khaiwi kwbangma pressure bini sakao to phano chwng bai tini phai manjak phaio. Tangwi, karon bo chwngno hamjago, o hani bwsarokno hamjago, o hamjakmani mayani bagwino tini oro phai sok phaijak. Hingke ang bubagrano koinai stage o phaina bagwi. May I would like to request our bubagra, please come on the stage and say something for our peoples of Simna. Thank you very much. आप सब बुबागरा को सुनना चाहता है? सबसे पहले, शांति, शांति, शांति। आराम से सुनो बुबागरा क्या बोल रहे हैं। सब लोग, सब लोग। सबसे पहले वृषकेतु, आप सबसे पहले तिपरा मोथा में ज्वाइन किया था एमएलए बन के। वो टाइम आप आईपीएफटी का एमएलए था। आज आप 100% तिपरा मोथा का एमएलए है। आपने जो बलिदान किया है, सैक्रिफाइस किया है, उसका इनाम है कि लास्ट टाइम से इस टाइम आप 7 टाइम ज्यादा वोट लेकर यहाँ सिमना से जीता है। ये सबका आशीर्वाद और प्यार है। रविंद्र बाबू, आपने बहुत काम किया। हमारा प्रीतिलता, आपने बहुत काम किया। शिवांजलि, आपने बहुत काम किया। हमारा ब्लॉक प्रेसिडेंट कहाँ है? आप लोग जहाँ भी है, वाईटीएफ प्रेसिडेंट, आपने बहुत काम किया। रुनेल, वाईटीएफ मोहनपुर सामने है, लेकिन आपने बहुत काम किया। आप सबने, आप सबने इस बार, थोड़ा शांति से सुनो बुबागरा क्या बोल रहा है। मीडिया, आप भी बैठ जाओ, बैठ जाओ, बैठ जाओ। आप सबने इस बार एक मैसेज अगरतला को भेजा है कि आंचलिक पार्टी बिना pre poll election के पहले अलायंस करके भी अपना खुद का पैसा से, अपना खुद का दम से फाइट करके असेंबली में सबसे दूसरा बड़ा पार्टी बन सकता है त्रिपुरा में, ये आपने किया है। सब लोग बोलता था, "হবে না, अलायंस করতে হবে।" हमने इलेक्शन के पहले किसी का संग अलायंस नहीं किया, लेकिन आपका प्यार, आपका आशीर्वाद, आपका thansa से हम लोग यहां पहुंचा है। और मैं सिमना को एक बात बोलना चाहता हूं, कल हिंदुस्तान का प्राइम मिनिस्टर आ रहा है, कल देश का होम मिनिस्टर आ रहा है, अमित शाह आ रहा है, नरेंद्र मोदी जी आ रहे हैं, आसाम का मुख्यमंत्री हेमंत बिश्व शर्मा आ रहा है। हे, सब बैठो। क्यों डांटता? अपना ही तिपरासा है। बैठो। कल, ए, सुनो, सुनो, सुनो। कल मीडिया भी यहाँ में है, मैं मीडिया के थ्रू सिमना से बोलना चाहता हूं। कल देश का प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी आ रहा है, कल गृह मंत्री जी अमित शाह आ रहे हैं, आसाम का सीएम नेडा कन्वेनर हेमंत बिश्व शर्मा आ रहा है। मैं सिमना से एक मैसेज भेजना चाहता हूं। हम लोग क्या चाहते हैं? हम लोग हानि बुसा है, भूमि पुत्र है, हम अपना अधिकार चाहते हैं। ये इलेक्शन, ये इलेक्शन हमने किसी के खिलाफ नहीं लड़ा, अपना अधिकार के लिए लड़ा। और और मैं उनको बोलना चाहता हूं कि अगर आप हानि बुसा से उनका अधिकार के लिए बात करेगा, तो हम लोग दिल खोल के बात करेंगे। लेकिन अगर आप त्रिपुरा में हानि बुसा को छोड़ के राज करना चाहता है, तो सबका साथ सबका विकास नहीं होगा। हम लोग तैयार है, हम लोग तैयार है, लेकिन बात किसको एमएलए बनाना है, किसको मंत्री बनाना है, नहीं होगा। हमको कैबिनेट के बारे बात नहीं करना है, कौन क्या मंत्री बनेगा वो बात नहीं होगा। आप हमसे अगर बात करेंगे कॉन्स्टिट्यूशनल सॉल्यूशन का, हमारा 14 लाख तिपरासा के बारे बात कीजिए, बुबागरा रेडी है। लेकिन मैं वो गलती नहीं करने वाला हूं आईपीएफटी ने किया, बिना कुछ राइटिंग में लेके या बिना कोई अश्योरेंस लेके अगर हम मंत्री बन के बैठ गया, तो ये हमारा तिपरासा के साथ धोखा होगा। ये धोखा बुबागरा नहीं करेगा, हम नहीं करेंगे। आप लोग एक बात समझ लो, मैं आपको बहुत प्यार करता हूं और मैं आपको धोखा नहीं दे सकता। ये इलेक्शन हमने मंत्री बनने के लिए फाइट नहीं किया, आपको कॉन्स्टिट्यूशनल सॉल्यूशन देने के लिए बात की। बहुत लोग आजकल मीडिया में, फेसबुक में, सोशल मीडिया में, पत्रकार में बोल रहा है, बुबागरा बीजेपी का अंडरस्टैंडिंग था। यही लोग बुबागरा आयुक लोकथुंग बोल रहा था, जब अमित शाह ने बोला था कि तिपरा मोथा, सीपीएम, बीजेपी, कांग्रेस एक है। बात पलट गया। यही लोग जानता नहीं है, लेकिन मैं यहां में खुला सबके सामने बोल रहा हूं, मुसलमान ने वोट किया सीपीएम को, तिपरासा ने वोट किया तिपरा मोथा को, और जो जनरल एरिया में था उसने वोट किया बीजेपी। Thik kok saka? मुसलमान ने वोट किया सीपीएम को, तिपरासा ने वोट किया तिपरा मोथा को, और जो जनरल एरिया में लोग था उन्होंने वोट किया बीजेपी। तो ये जनरल एरिया का लोग, दो तीन, सब नहीं, थोड़ा लोग क्यों बोल रहा है कि तिपरा मोथा ने बीजेपी को जिताया? आप खुद का कम्युनिटी का लोग ने ही बीजेपी को वोट किया। हमारा बुकुंगबारा ने तो तिपरा मोथा को वोट किया और हम लोग जीता भी, 13 सीट जीता। आप लोग अपना एरिया से हारा। वो सामने मोहनपुर है, ठीक है, मोहनपुर में तिपरासा ने सब तिपरा मोथा को वोट किया। जनरल एरिया का लोग ने 18,000 बीजेपी को वोट किया, 19,000 बीजेपी को वोट किया, और जनरल एरिया का लोग ने कांग्रेस को 10,000 दिया। तो प्रॉब्लम कहां में है? प्रॉब्लम कहां में है? प्रॉब्लम तो जनरल एरिया में है। आपका लोग ने बीजेपी को वोट दिया, तो आप तिपरासा को देख के क्यों बोलता है कि हमने बीजेपी को मदद किया? आपका कम्युनिटी में ही आपके पास सपोर्ट नहीं है, ये सच बात है। और बुबागरा का, बुकुंगबारा का कम्युनिटी में सपोर्ट है और हम किसी पार्टी का, किसी पार्टी का वोट बैंक नहीं है, हमारा खुद का अधिकार है। हम ना उनके साथ फाइट करेंगे, ना इनके साथ फाइट करेंगे। हम अपना अधिकार के लिए बात कर रहे हैं। आने वाला दिन में, आने वाला दिन में मैं सिमना से सबको एक बात बोलना चाहता हूं। हमने फाइट किया है पूरा त्रिपुरा में, 13 सीट जीत के आए हैं। अगर हानि बुसा के बारे, अगर हानि बुसा के बारे government of India को थोड़ा सा भी प्यार है ना, तो हमको बुलाओ, हम बात करेंगे। अगर हानि बुसा के बारे आपको मानना पड़ेगा, बिना पैसा का हम लोग फाइट करके 13 एमएलए निकाल के आए। एक सेंटिमेंट है हमारे दिल के अंदर। त्रिपुरा में 75 साल में, त्रिपुरा में 75 साल में जो भी राजनीति हुआ है, हमारा तिपरासा के लिए नहीं हुआ। आप हमको झंडा दिखाकर मत बुलाओ, आप हमको नाम दिखाकर मत बुलाओ। आप बताओ, आप हमारा भविष्य के बारे, हमारा नेक्स्ट जनरेशन के बारे आप क्या करेगा? बुबागरा रेडी है, लेकिन लॉलीपॉप नहीं मिलेगा, लॉलीपॉप नहीं चाहिए। लॉलीपॉप देना है तो 14 लाख तिपरासा को दो, तीन आदमी, चार आदमी, पांच आदमी को मंत्री बनाने से वो नहीं होगा। पहले तिपरासा को दो, बुबागरा रेडी है। लेकिन, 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 लेकिन क्या चाहिए? डायरेक्ट फंडिंग चाहिए, चाहिए कि नहीं? हमारा स्कूल में इंग्लिश एजुकेशन चाहिए कि नहीं चाहिए? हॉस्पिटल्स चाहिए कि नहीं चाहिए? ये रास्ता जो आधा बना है, आधा कच्चा है, चाहिए कि नहीं? रास्ता चाहिए एडीसी में, नल है लेकिन तुई नहीं है। पानी चाहिए कि नहीं हमारा घर में? डायरेक्ट फंडिंग चाहिए कि नहीं? ये इसको चुआक भी चाहिए। तो आप देखो कि हमको क्या चाहिए? अच्छा भविष्य चाहिए। ये राज्य किसका था? तो अगर हानि बुसा अपना अधिकार डिमांड कर रहा है, तो कोई गलत चीज है क्या? ये कौन दे सकता है? प्राइम मिनिस्टर दे सकता है, तो दे दो। मैं किसी के खिलाफ नहीं हूं, मैं कोई भी कम्युनिटी के खिलाफ नहीं हूं, लेकिन ये राज्य में आपको हमारे बारे सोचना पड़ेगा। अगर आप हमारे बारे नहीं सोचोगे तो आने वाला दिन में प्रॉब्लम होगा, क्योंकि हमारा दिल में दुख है, हमारा बुमा के दिल में दुख है, हमारा तिपरासा के दिल में दुख है। सॉल्यूशन चाहिए। और मैं मीडिया से एक बात बोलना चाहता हूं, जो लोग बोलते हैं कि तिपरा मोथा ये है, वो है, ना मैं लेफ्ट के साथ हूं, ना मैं राइट के साथ हूं, मैं सिर्फ अपने बुकुंगबारा के साथ हूं। मेरे ऊपर प्रेशर है, मेरे ऊपर प्रेशर है, कॉम्प्रोमाइज कर लो। कॉम्प्रोमाइज करूं? कॉम्प्रोमाइज करूं? आप लोग बोलो, कॉम्प्रोमाइज करूं? ये फाइट कभी भी एमएलए और मंत्री का नहीं था, ये फाइट हमेशा आपका था। और बुबागरा आपको एक बात बोल रहा है, मैं अपना जाति को बेच नहीं सकता। बहुत लोग बोल रहा है, बुबागरा पार्टी के लिए अंडरस्टैंडिंग कर दो, लेकिन मैं आपको बोलना चाहता हूं, बुबागरा ने बोला था, पुइला जाति उलो पार्टी, पुइला जाति उलो पार्टी बुबागरा ने बोला था। बहुत लोगों को लगता है, अरे, हारने के बाद भी सिर्फ 13 सीट मिला, तभी भी कैसा दिखा रहा है। टाइगर जिंदा है, कुछ नहीं होता है, कुछ नहीं होता है। वृषकेतु, आप लोग, एमएलए लोग एक जगह में रहो। मैं आदरणीय होम मिनिस्टर, आदरणीय प्राइम मिनिस्टर से बात करूंगा और मैं आपको क्या मंत्री बनना है उसके लिए बात नहीं करूंगा। मैं ये बात करूंगा कि इनको क्या मिलेगा। अगर इनको कुछ मिला तो हम लोग रेडी हैं। अगर इनको कुछ नहीं मिला तो हम लोग फाइट करने के लिए फिर से तैयार हैं। Thik kok saka? ठीक बोला है ना? सिमना से मेरा मैसेज क्लियर है। हम सबका साथ सबका विकास चाहते हैं, लेकिन सबका विकास सबसे पहले तिपरासा का भी होना पड़ेगा और उसके लिए आप लोग हमको कॉन्स्टिट्यूशनल सॉल्यूशन दो, वरना हम लोग ऑपोजिशन में बैठने के लिए तैयार है। आपने इतना नंबर से वोट किया, इतना लोगों ने वोट किया, हमारा बुमा ने वोट किया, ओ my बुमा, सो मुआ। आपका बुमा का बारे एक बात बोले, बहुत लोग ने बुबागरा को धोखा दिया इलेक्शन में, बहुत लोग ने धोखा दिया, बहुत तिपरासा लोग ने ही धोखा दिया, लेकिन एक बुमा ने हमको धोखा नहीं दिया, एक बुरुई ने हमको धोखा नहीं दिया। ये जो असली हमारा जो तिपरासा का जो शक्ति मिलता है ना, ये हम लोगों का बुमा बुरुई से मिलता है। I really love you. आप लोग ने क्या नहीं किया हमारे लिए। आप लोग ना यहाँ से, मैं भी दिल से सोचता हूँ, सब लोग बोलता है बुबागरा राजनीति करता है, यहाँ से सोचो, मैं यहाँ से सोचता हूँ। हाँ, लेकिन आप लोग मेरा जाति है, आप मेरा खून है, आप मेरा कम्युनिटी है, आपके लिए फाइट किया, गर्व से फाइट किया। आपने इतना जो हमको प्यार दिया ना, हमको फक्र होता, हमको गर्व लगता है। I am proud, I am proud to be a Tiprasa. शर्म नहीं है। आज खुल्लम खुल्ला बोल सकता हूं कि प्रद्योत विक्रम माणिक्य is proud to be a Tiprasa, proud. IPFT ने किया, बिना कुछ राइटिंग में लेके या बिना कोई अश्योरेंस लेके अगर हम मंत्री बन के बैठ गया तो ये हमारा तिपरासा के साथ धोखा होगा। ये धोखा बुबागरा नहीं करेगा। और फाइट भी किया, और फाइट भी किया तो तिपरासा जैसा फाइट किया, बिका नहीं, झुका नहीं, और यहां से तो जीता भी, हारा भी नहीं, आपका प्यार से जीता भी। आने वाला दिन बहुत इंपॉर्टेंट है। आपका थानसा रहेगा तो हम लोग एक आवाज में दिल्ली से बात करेंगे, लेकिन अगर थानसा नहीं रहा, कोई मंत्री बनने के लिए भाग गया, कोई चेयरमैन बनने के लिए भाग गया, कोई ये यहाँ वहाँ भाग गया, तो हम लोग को कुछ नहीं मिलेगा। यहाँ तक आया है और मैं जानता हूँ, मुझे आश्वासन भी है कि government of India हमको बुलाएगा बात करने के लिए और हम लोग कॉन्स्टिट्यूशनल सॉल्यूशन लेके आएगा इस बार। लेकिन हिलना नहीं है, एक जगह में रहना है, एक जगह में रहना है। और एक जगह में रहा तो government of India देगा कुछ। और मेरा बुमा लोग, आप लोग, आप लोग को मैं सैल्यूट करता हूं। क्या सैक्रिफाइस किया, बलिदान किया। यूथ, आप लोग मेरा कमर है। जब तक आप लोग है ना, मैं खड़ा रह के फाइट कर सकता हूं। लेकिन डिसिप्लिन रखो, डिसिप्लिन रखो और एक रहो। नेता लोग आपको इधर से उधर करने का कोशिश करेगा, लेकिन पूरा इंडिया ने देख लिया है तिपरा मोथा क्या है। हम अगर अगला 2 महीना, 3 महीना एक रहा ना, government of India हमको देगा, लेकिन आपको एक रहना होगा। लीडर्स, ऋषिकेतु, रविंद्र बाबू, आप लोग लीडर्स हैं। ऋषिकेतु, रविंद्र बाबू, आइए, आइए। आप लोग लीडर हैं, आने वाला दिन में ईएम भी बने, लेकिन ये फाइट खत्म होने वाला है, एकदम लास्ट तक पहुंच गया, यहां तक। अगर आप लोग एक रहा ना, सबको कुछ मिलेगा। दुखमाली को कुछ मिलेगा, आपका बच्चा को कुछ मिलेगा, आपका नेक्स्ट जनरेशन को कुछ मिलेगा। आप लीडर है, आपका बच्चा लोग लीडर नहीं है। आपका बच्चा लोग इनके जैसे है। अगर इनको मिल गया तो कल आपका बच्चा का भी भविष्य ठीक है। हमको आपके बारे सोचना है, अपने बारे नहीं। सिर्फ 2 महीना रुक जाओ और कल ये भाषण के बाद, ये स्पीच के बाद मैं आपको बोल रहा हूं, होम मिनिस्टर हमको बुलाएगा। 100% कल होम मिनिस्टर हम लोगों को बुलाएगा। बुलाएगा कि नहीं बुलाएगा? बुलाएगा कि नहीं बुलाएगा? हमको गारंटी से आपको बोल सकता हूं कि मुझे कल होम मिनिस्टर बुलाएगा और कॉन्स्टिट्यूशनल सॉल्यूशन के बारे बात करने के लिए बात शुरू करेगा। मैं जाऊंगा एज अ तिप्रासा, मैं बाहर निकल के बात भी करूंगा एज अ तिप्रासा, और हम जीतेंगे भी एज अ तिप्रासा। सब लोग रेडी है? सब लोग रेडी है कि नहीं? How's the जोश? नहीं, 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 उठना पड़ेगा रे, उठ के बोलो। ऋषिकेतु, बम बम कहाँ है? वो पटाखा कहाँ है? सब लोग मेरे साथ, how's the जोश? वो आप अनाउंस करो रे, हम क्यों ना? हाँ। अच्छा, यहाँ में एक अनाउंसमेंट है। हाँ, आप बताओ। Kaisa announcement tongo je election ni swkang ang sajak tongo, chini Simna constituency o 1 ni simi 50 ta booth center tongo. Je booth center jotoni slai kwbang mannai, bono ani pocket ni hoite 50,000 prize rinai hinwi sajak. Hwnkhe chwng Simna Block Committee omono decision khaikha, kaisa no ya chwng tinta no risinai. Puila je first wngnai no 20,000, second prize 15,000, third prize 10,000. Hwnkhe ang koinai Chini first prize, first prize Kutnabari School, aro total voter casting kha 775 ta, aroni bising Tipra Motha mankha 652 ta. Booth President Anando Jamatia no yang phainani bagwi koijao. Booth President Anando Jamatia. Chairman tei Booth President jesa phan khoroksa phaidi. Borok jotoni slai vote kwbang boni center o mankha. Second prize tongo Kainta Kobra School, 1042, total voters chwng aro casting wngkha 605, chwng Tiprasa Motha mankha, Tipra Motha mankha 581 ta vote. Second prize chwng koinai Kainta Kobrani chini takhuk okrano phai nanani bagwi. Third prize, 1038, Tomakari High School, total voter 642, chwng Tipra Motha mankha 615. Mane pura record. Phaidi chini Kutna kamini chini takhuk chairman Robindra Debbarma ni Tomakarini. Jotono no hambai. How's the josh? देखो, अगर कल अमित शाह जी आएंगे और हम लोग ढीला ढाला "How's the josh?" बोलेगा, नहीं चलेगा। थोड़ा जोर से बोलो, उनको भी सुनना चाहिए। ठीक है? How's the josh? How's the josh? How's the josh? अगर इसके बाद भी नहीं बुलाया तो प्रॉब्लम होगा, अगर बुलाया तो हम लोग कल जाकर बात करेंगे, बट मंत्री के लिए नहीं, for constitutional solution. क्योंकि ये पार्टी है पुइला जाति, पुइला जाति। Belai belai no hambai, Tipra Motha ayuk lokthong, Tiprasa ayuk lokthong, Tipra Dopha ayuk lokthong. Chwng tabuk last o kaisa rwchapmung riwi joto public chini Tiprasarok simnani lukurok mwsalainai. Hambai. और फाइट भी किया, और फाइट भी किया तो तिप्रासा जैसा फाइट किया। बिका नहीं, झुका नहीं, और यहां से तो जीता भी, हारा भी नहीं, आपका प्यार से जीता भी। आने वाला दिन बहुत, हमको गारंटी से आपको बोल सकता हूं कि मुझे कल होम मिनिस्टर बुलाएगा और कॉन्स्टिट्यूशनल सॉल्यूशन के बारे बात करने के लिए बात शुरू करेगा। Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Tiprasa rok oroi poroi Phainai sini MLA sir no. Risa kai, risa, risa. Chwngsa khlaina bagwi khorang rwkha. Bubagra, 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 Bubagra. आप सब बुबागरा को सुनना चाहता है? सबसे पहले शांति, शांति, शांति। आराम से सुनो, बुबागरा क्या बोल रहे हैं। सब लोग, सब लोग। सबसे पहले वृषकेतु, आप सबसे पहले तिपरा मोथा में ज्वाइन किया था एमएलए बन के। वो टाइम आप आईपीएफटी का एमएलए था। आज आप 100% Tipra Motha का एमएलए है। आपने जो बलिदान किया है, सैक्रिफाइस किया है, उसका इनाम है कि लास्ट टाइम से इस टाइम आप 7 टाइम ज़्यादा वोट लेकर यहाँ सिमना से जीता है। ये सबका आशीर्वाद और प्यार है। रविंद्र बाबू, आपने बहुत काम किया। हमारा प्रीतिलता, आपने बहुत काम किया। शिवांजलि, आपने बहुत काम किया। हमारा ब्लॉक प्रेसिडेंट कहाँ है? आप लोग जहाँ भी है, वाईटीएफ प्रेसिडेंट, आपने बहुत काम किया। रुनेल, वाईटीएफ मोहनपुर सामने है, लेकिन आपने बहुत काम किया। आप सबने, आप सबने इस बार, थोड़ा शांति से सुनो, बुबागरा क्या बोल रहा है। मीडिया, आप भी बैठ जाओ, बैठ जाओ, बैठ जाओ। आप सबने इस बार एक मैसेज अगरतला को भेजा है कि आंचलिक पार्टी बिना pre poll election के पहले अलायंस करके भी अपना खुद का पैसा से, अपना खुद का दम से फाइट करके असेंबली में सबसे दूसरा बड़ा पार्टी बन सकता है त्रिपुरा में, ये आपने किया है। सब लोग बोलता था, "হবে না, अलायंस করতে হবে।" हमने इलेक्शन के पहले किसी का संग अलायंस नहीं किया, लेकिन आपका प्यार, आपका आशीर्वाद, आपका थानसा से हम लोग यहां पहुंचा है। और मैं सिमना को एक बात बोलना चाहता हूं, कल हिंदुस्तान का प्राइम मिनिस्टर आ रहा है, कल देश का होम मिनिस्टर आ रहा है, अमित शाह आ रहा है, नरेंद्र मोदी जी आ रहे हैं, आसाम का मुख्यमंत्री हेमंत बिश्व शर्मा आ रहा है। ए, सब बैठो। क्यों डांटता? अपना ही तिपरासा है। बैठो। कल, ए, सुनो, सुनो, सुनो। कल मीडिया भी यहाँ में है। मैं मीडिया के थ्रू सिमना से बोलना चाहता हूँ। कल देश का प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी आ रहा है, कल गृह मंत्री जी अमित शाह आ रहे हैं, आसाम का सीएम नेडा कन्वेनर हेमंत बिश्व शर्मा आ रहा है। मैं सिमना से एक मैसेज भेजना चाहता हूँ। हम लोग क्या चाहते हैं? हम लोग हानि बुसा है, भूमिपुत्र है, हम अपना अधिकार चाहते हैं। ये इलेक्शन, ये इलेक्शन हमने किसी के खिलाफ नहीं लड़ा, अपना अधिकार के लिए लड़ा। और और मैं उनको बोलना चाहता हूं कि अगर आप हानि बुसा से उनका अधिकार के लिए बात करेगा, तो हम लोग दिल खोल के बात करेंगे। लेकिन अगर आप त्रिपुरा में हानि बुसा को छोड़ के राज करना चाहता है, तो सबका साथ, सबका विकास नहीं होगा। हम लोग तैयार हैं, हम लोग तैयार हैं, लेकिन बात किसको एमएलए बनाना है, किसको मंत्री बनाना है, नहीं होगा। हमको कैबिनेट के बारे में बात नहीं करना है, कौन क्या मंत्री बनेगा, वो बात नहीं होगा। आप हमसे अगर बात करेंगे कॉन्स्टिट्यूशनल सॉल्यूशन का, हमारा 14 लाख तिपरासा के बारे में बात कीजिए, बुबागरा रेडी है। लेकिन मैं वो गलती नहीं करने वाला हूं जो आईपीएफटी ने किया, बिना कुछ राइटिंग में लेके या बिना कोई अश्योरेंस लेके अगर हम मंत्री बन के बैठ गया तो ये हमारा तिपरासा के साथ धोखा होगा। ये धोखा बुबागरा नहीं करेगा, हम नहीं करेंगे। आप लोग एक बात समझ लो, मैं आपको बहुत प्यार करता हूं और मैं आपको धोखा नहीं दे सकता। ये इलेक्शन हमने मंत्री बनने के लिए फाइट नहीं किया, आपको कॉन्स्टिट्यूशनल सॉल्यूशन देने के लिए बात की। बहुत लोग आजकल मीडिया में, फेसबुक में, सोशल मीडिया में, पत्रकार में बोल रहा है, बुबागरा बीजेपी का अंडरस्टैंडिंग था। यही लोग बुबागरा आयुक लोकथुंग बोल रहा था, जब अमित शाह ने बोला था कि तिपरा मोथा, सीपीएम, बीजेपी और कांग्रेस एक है। बात पलट गया। यही लोग जानता नहीं है, लेकिन मैं यहां पे खुला सबके सामने बोल रहा हूं, मुसलमान ने वोट किया सीपीएम को, तिपरासा ने वोट किया तिपरा मोथा को, और जो जनरल एरिया में था उसने वोट किया बीजेपी को। Thik kok saka? मुसलमान ने वोट किया सीपीएम को, तिपरासा ने वोट किया तिपरा मोथा को, और जो जनरल एरिया में लोग था, उन्होंने वोट किया बीजेपी। तो ये जनरल एरिया का लोग, दो तीन, सब नहीं, थोड़ा लोग क्यों बोल रहा है कि तिपरा मोथा ने बीजेपी को जिताया? आप खुद का कम्युनिटी का लोग ने ही बीजेपी को वोट किया। हमारा बखुकपारा ने तो तिपरा मोथा को वोट किया, हम लोग जीता भी, 13 सीट जीता। आप लोग अपना एरिया से हारा। वो सामने मोहनपुर है, ठीक है, मोहनपुर में तिपरासा ने सब तिपरा मोथा को वोट किया। जनरल एरिया का लोग ने 18,000 बीजेपी को वोट किया, 19,000 बीजेपी को वोट किया, और जनरल एरिया का लोग ने कांग्रेस को 10,000। तो प्रॉब्लम कहां पे है? प्रॉब्लम कहां पे है? प्रॉब्लम तो जनरल एरिया में है। आपका लोग ने बीजेपी को वोट दिया, तो आप तिपरासा को देख के क्यों बोलता है कि हमने बीजेपी को मदद किया? आपका कम्युनिटी में ही आपके पास सपोर्ट नहीं है, ये सच है। और बुबागरा का, बखुकपारा का कम्युनिटी में सपोर्ट है, और हम किसी पार्टी का वोट बैंक नहीं है, हमारा खुद का अधिकार है। हम ना उनके साथ फाइट करेंगे, ना इनके साथ फाइट करेंगे। हम अपना अधिकार के लिए बात करेंगे। आने वाला दिन में, आने वाला दिन में मैं सिमना से सबको एक बात बोलना चाहता हूं। हमने फाइट किया है पूरा त्रिपुरा में, 13 सीट जीत के आए। Agar hani bwsa ke bare, agar hani bwsa ke bare Government of India ko thoda sa bhi pyar hai na, to humko bulao, hum baat karenge. Agar hani bwsa ke bare aapko manna padega, bina paisa ka hum log fight karke 13 MLA nikal ke aaye. Ek sentiment hai hamare dil ke andar, त्रिपुरा में 75 साल में, त्रिपुरा में 75 साल में जो भी राजनीति हुआ है, हमारा तिपरासा के लिए नहीं हुआ। आप हमको झंडा दिखाकर मत बुलाओ, आप हमको नाम दिखाकर मत बुलाओ। आप बताओ, आप हमारा भविष्य के बारे, हमारा नेक्स्ट जनरेशन के बारे आप क्या करेगा? बुबागरा रेडी है, लेकिन लॉलीपॉप नहीं मिलेगा। लॉलीपॉप नहीं चाहिए। लॉलीपॉप देना है तो 14 लाख तिपरासा को दो। तीन आदमी, चार आदमी, पांच आदमी को मंत्री बनाने से वो नहीं होगा। पहले तिपरासा को दो, बुबागरा रेडी है। लेकिन, लेकिन, लेकिन क्या चाहिए? डायरेक्ट फंडिंग चाहिए, चाहिए कि नहीं? हमारा स्कूल में इंग्लिश एजुकेशन चाहिए कि नहीं चाहिए? हॉस्पिटल्स चाहिए कि नहीं चाहिए? ये रास्ता जो आधा बना है, आधा कच्चा है, चाहिए कि नहीं? रास्ता चाहिए एडीसी में, नल है लेकिन tui नहीं है। पानी चाहिए कि नहीं हमारा घर में? डायरेक्ट फंडिंग चाहिए कि नहीं? ये इसको chuak भी चाहिए। तो आप देखो कि हमको क्या चाहिए? अच्छा भविष्य चाहिए। ये राज्य किसका था? तो अगर Hani bwsa अपना अधिकार डिमांड कर रहा है, तो कोई गलत चीज है क्या? ये कौन दे सकता है? प्राइम मिनिस्टर दे सकता है, तो दे दो। मैं किसी के खिलाफ नहीं हूं, मैं कोई भी कम्युनिटी के खिलाफ नहीं हूं, लेकिन ये राज्य में आपको हमारे बारे सोचना पड़ेगा। अगर आप हमारे बारे नहीं सोचोगे, तो आने वाला दिन में प्रॉब्लम होगा, क्योंकि हमारा दिल में दुख है, हमारा Buma के दिल में दुख है, हमारा तिपरासा के दिल में दुख है। सॉल्यूशन चाहिए। और मैं मीडिया से एक बात बोलना चाहता हूँ, जो लोग बोलते हैं कि तिपरा मोथा ये है, वो है, ना मैं लेफ्ट के साथ हूँ, ना मैं राइट के साथ हूँ, मैं सिर्फ अपने bukung bara के साथ हूँ। मेरे ऊपर प्रेशर है, मेरे ऊपर प्रेशर है, कॉम्प्रोमाइज कर लो। कॉम्प्रोमाइज करूं? कॉम्प्रोमाइज करूं? आप लोग बोलो, कॉम्प्रोमाइज करूं? ये फाइट कभी भी एमएलए और मंत्री का नहीं था, ये फाइट हमेशा आपका था। और बुबागरा आपको एक बात बोल रहा है, मैं अपना जाति को बेच नहीं सकता। बहुत लोग बोल रहा है, बुबागरा, पार्टी के लिए अंडरस्टैंडिंग कर दो। लेकिन मैं आपको बोलना चाहता हूँ, बुबागरा ने बोला था, "Puila jati ulo party, puila jati ulo party," Bubagra ने बोला था। बहुत लोगों को लगता है, अरे, हारने के बाद भी सिर्फ 13 सीट मिला, तभी भी कैसा दिखा रहा है। टाइगर जिंदा है, कुछ नहीं, कुछ नहीं होता। वृषकेतु, आप लोग एमएलए लोग एक जगह में रहो। मैं आदरणीय होम मिनिस्टर, आदरणीय प्राइम मिनिस्टर से बात करूंगा और मैं आपको क्या मंत्री बनना है उसके लिए बात नहीं करूंगा। मैं ये बात करूंगा कि इनको क्या मिलेगा। अगर इनको कुछ मिला तो हम लोग रेडी हैं। अगर इनको कुछ नहीं मिला तो हम लोग फाइट करने के लिए फिर से तैयार हैं। Thik kok sakha? ठीक बोला है ना? सिमना से मेरा मैसेज क्लियर। क्लियर है। हम सबका साथ सबका विकास चाहते हैं, लेकिन सबका विकास सबसे पहले तिपरासा का भी होना पड़ेगा और उसके लिए आप लोग हमको कॉन्स्टिट्यूशनल सॉल्यूशन दो, वरना हम लोग ऑपोजिशन में बैठने के लिए तैयार हैं। आपने इतना नंबर से वोट किया, इतना लोगों ने वोट किया, हमारा बुमा ने वोट किया, ओ माय बुमा, सो, आपका बुमा के बारे एक बात बोले, बहुत लोग ने बुबागरा को धोखा दिया इलेक्शन में, बहुत लोग ने धोखा दिया, बहुत तिपरासा लोग ने ही धोखा दिया, लेकिन एक बुमा ने हमको धोखा नहीं दिया, एक बुरुई ने हमको धोखा दिया। ये जो असली हमारा जो तिपरासा का जो शक्ति मिलता है ना, ये हम लोगों का बुमा बुरुई से मिलता है। I really love you. आप लोगों ने क्या नहीं किया? आप लोग ना यहाँ से, मैं भी दिल से सोचता हूँ, सब लोग बोलता है बुबागरा राजनीति करता है, यहाँ से सोचो, मैं यहाँ से सोचता हूँ। हाँ, लेकिन आप लोग मेरा जाति है, आप मेरा खून है, आप मेरा कम्युनिटी है, आपके लिए फाइट किया, गर्व से फाइट किया। आपने इतना जो हमको प्यार दिया ना, हमको फक्र होता, हमको गर्व लगता है। I am proud, I am proud to be a Tiprasa. शर्म नहीं है। आज खुल्लम खुल्ला बोल सकता हूं कि प्रद्योत विक्रम माणिक्य is proud to be a Tiprasa, proud to be a Tiprasa. और फाइट भी किया, और फाइट भी किया तो तिपरासा जैसा फाइट किया, बिका नहीं, झुका नहीं, और यहां से तो जीता भी, हारा भी नहीं, आपका प्यार से जीता भी। आने वाला दिन बहुत इंपॉर्टेंट है। आपका थानसा रहेगा तो हम लोग एक आवाज में दिल्ली से बात करेंगे, लेकिन अगर थानसा नहीं रहा, कोई मंत्री बनने के लिए भाग गया, कोई चेयरमैन बनने के लिए भाग गया, कोई ये यहाँ वहाँ भाग गया, तो हम लोग को कुछ नहीं मिलेगा। यहाँ तक आया है और मैं जानता हूँ, मुझे आश्वासन भी है कि government of India हमको बुलाएगा बात करने के लिए और हम लोग कॉन्स्टिट्यूशनल सॉल्यूशन लेके आएगा इस बार। लेकिन हिलना नहीं है, एक जगह में रहना है, एक जगह में रहना है। और एक जगह में रहा तो government of India देगा। और मेरा बुमा लोग, आप लोग आप लोग को मैं सैल्यूट करता हूं। क्या सैक्रिफाइस किया, बलिदान किया। यूथ, आप लोग मेरा कमर है। जब तक आप लोग है ना, मैं खड़ा रह के फाइट कर सकता हूं। लेकिन डिसिप्लिन रखो, डिसिप्लिन रखो और एक रहो। नेता लोग आपको इधर से उधर करने का कोशिश करेगा, लेकिन पूरा इंडिया ने देख लिया है तिपरा मोथा क्या है। हम अगर अगला 2 महीना, 3 महीना एक रहा ना, government of India हमको देगा, लेकिन आपको एक रहना होगा। लीडर्स, ऋषिकेतु, रविंद्र बाबू, आप लोग लीडर्स हैं। ऋषिकेतु, रविंद्र बाबू, आइए, आइए। आप लोग लीडर हैं, आने वाला दिन में ईएम भी बने, लेकिन ये फाइट खत्म होने वाला है, एकदम लास्ट तक पहुंच गए, यहां तक। अगर आप लोग एक रहा ना, सबको कुछ मिलेगा, दुखमाली को कुछ मिलेगा, आपका बच्चा को कुछ मिलेगा, आपका नेक्स्ट जनरेशन को कुछ मिलेगा। आप लीडर है, आपका बच्चा लोग लीडर नहीं है। आपका बच्चा लोग इनके जैसे हैं। अगर इनको मिल गया तो कल आपका बच्चा का भी भविष्य ठीक है। हमको सब आपके बारे सोचना है, अपने बारे नहीं। सिर्फ 2 महीना रुक जाओ और कल ये भाषण के बाद, ये स्पीच के बाद मैं आपको बोल रहा हूं, होम मिनिस्टर हमको बुलाएगा। 100% कल होम मिनिस्टर हम लोगों को बुलाएगा। बुलाएगा कि नहीं बुलाएगा? बुलाएगा कि नहीं बुलाएगा? हमको गारंटी से आपको बोल सकता हूं कि मुझे कल होम मिनिस्टर बुलाएगा और कॉन्स्टिट्यूशनल सॉल्यूशन के बारे बात करने के लिए बात शुरू करेगा। मैं जाऊंगा एज अ तिपरासा, मैं बाहर निकल के बात भी करूंगा एज अ तिपरासा, और हम जीतेंगे भी एज अ तिपरासा। सब लोग रेडी है? सब लोग रेडी है कि नहीं? How's the जोश? नहीं, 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 उठना पड़ेगा रे, उठ के बोलो। ऋषिकेतु, बम बम कहाँ है? वो पटाखा कहाँ है? सब लोग मेरे साथ, how's the जोश? वो आप अनाउंस करो रे, हम क्यों ना? अच्छा, यहाँ में एक अनाउंसमेंट है। हाँ, आप बताओ। Kaisa announcement tongo je election ni swkang ang sajak tongo, chini Simna constituency o 1 ni simi 50 ta booth center tongo. Je booth center jotoni slai kwbang mannai, bono ani pocket ni hoite 50,000 prize rinai hinwi sajak. Hwnkhe chwng Simna Block Committee omono decision khaikha, kaisa no ya chwng tinta no risinai. Puila je first wngnai no 20,000, second prize 15,000, third prize 10,000. Hwnkhe ang koinai chini first prize, first prize Kutnabari School, aro total voter casting wngkha 775 ta, aroni bising Tiprasa, Tipra Motha mankha 652 ta. Booth President Anando Jamatia no yang phainani bagwi koijao. Booth President Anando Jamatia. Chairman tei Booth President jesa phano khoroksa phaidi. Borok jotoni slai vote kwbang boni center o mankha. Second prize tongo Kainta Kobra School, eker 42, total voters chwng aro casting wngkha 605, chwng Tiprasa Motha mankha, Tipra Motha mankha 581 ta vote. Second prize chwng koinai Kainta Kobrani chini takhuk okrano phai nanani bagwi. Third prize, eker 38, Tomakari High School, total voter 642, chwng Tipra Motha mankha 615. Mane pura record. Phaidi chini Kutna kamini chini takhuk chairman Robindra Debbarma, Tomakarini. Jotono no hambai. How's the जोश? देखो, कल, अगर कल अमित शाह जी आएंगे और हम लोग ढीला ढाला आओ तो जोश मिलेगा नहीं चलेगा, थोड़ा जोर से बोलो, उनको भी सुनना चाहिए। ठीक है? How's the josh? How's the josh? How's the josh? अगर इसके बाद भी नहीं बुलाया तो प्रॉब्लम होगा, अगर बुलाया तो हम लोग कल जाकर बात करेंगे, बट मंत्री के लिए नहीं, for constitutional solution, क्योंकि ये पार्टी है Puila Jati, Puila Jati. Belai belai no hambai, Tipra Motha ayuk lokthong, Tiprasa ayuk lokthong, Tipra Dopha ayuk lokthong. Chwng tabuk last o kaisa rwchapmung riwi joto public chini Tiprasarok simnani lukurok mwsalainai. Hambai. हमको गारंटी से आपको बोल सकता हूं कि मुझे कल होम मिनिस्टर बुलाएगा और कॉन्स्टिट्यूशनल सॉल्यूशन के बारे बात करने के लिए बात शुरू करेगा। Tiprasarok oroi poroi wngwi tongphuru. Tiprasarok oroi poroi Koinai sini MLA sir no. Risa kai risa, risa. Chwngsa khlaina bagwi khorang rwkha. Bubagra, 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 Bubagra. आप सब बुबागरा को सुनना चाहता है? सबसे पहले, शांति, शांति, शांति। आराम से सुनो, बुबागरा क्या बोल रहे हैं। सब लोग, सब लोग। सबसे पहले वृषकेतु, आप सबसे पहले तिपरा मोथा में ज्वाइन किया था एमएलए बन के। वो टाइम आप आईपीएफटी का एमएलए था। आज आप 100% तिपरा मोथा का एमएलए है। आपने जो दान किया है, सैक्रिफाइस किया है, उसका इनाम है कि लास्ट टाइम से इस टाइम आप सात टाइम ज़्यादा वोट लेकर यहाँ सिमना से जीता है। ये सबका आशीर्वाद और प्यार है। रविंद्र बाबू, आपने बहुत काम किया। हमारा प्रीतिलता, आपने बहुत काम किया। शिवांजलि, आपने बहुत काम किया। हमारा ब्लॉक प्रेसिडेंट कहाँ है? आप लोग जहाँ भी है, वाईटीएफ प्रेसिडेंट, आपने बहुत काम किया। रुनेल, वाईटीएफ मोहनपुर सामने है, लेकिन आपने बहुत काम किया। आप सबने, आप सबने इस बार, थोड़ा शांति से सुनो, बुबागरा क्या बोल रहा है। मीडिया, आप भी बैठ जाओ, बैठ जाओ, बैठ जाओ। आप सबने इस बार एक मैसेज अगरतला को भेजा है कि आंचलिक पार्टी बिना pre poll election के पहले अलायंस करके भी अपना खुद का पैसा से, अपना खुद का दम से फाइट करके असेंबली में सबसे दूसरा बड़ा पार्टी बन सकता है त्रिपुरा में, ये आपने किया है। सब लोग बोलता था, "হবে না, अलायंस করতে হবে।" हमने इलेक्शन के पहले किसी का संग अलायंस नहीं किया, लेकिन आपका प्यार, आपका आशीर्वाद, आपका thansa से हम लोग यहां पहुंचा है। और मैं सिमना को एक बात बोलना चाहता हूं, कल हिंदुस्तान का प्राइम मिनिस्टर आ रहा है, कल देश का होम मिनिस्टर आ रहा है, अमित शाह आ रहा है, नरेंद्र मोदी जी आ रहे हैं, आसाम का मुख्यमंत्री हेमंत बिश्व शर्मा आ रहा है। सब बैठो। क्यों डांटता? अपना ही तिपरासा है। बैठो। कल, सुनो, सुनो, सुनो। कल मीडिया भी यहाँ में है। मैं मीडिया के थ्रू सिमना से बोलना चाहता हूं। कल देश का प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी आ रहा है, कल गृह मंत्री जी अमित शाह आ रहे हैं, आसाम का सीएम नेडा कन्वेनर हेमंत बिश्व शर्मा आ रहा है। मैं सिमना से एक मैसेज भेजना चाहता हूं। हम लोग क्या चाहते हैं? हम लोग हानि बुसा है, भूमि पुत्र है, हम अपना अधिकार चाहते हैं। ये इलेक्शन, ये इलेक्शन हमने किसी के खिलाफ नहीं लड़ा, अपना अधिकार के लिए लड़ा। और और मैं उनको बोलना चाहता हूं कि अगर आप हानि बुसा से उनका अधिकार के लिए बात करेगा, तो हम लोग दिल खोल के बात करेंगे। लेकिन अगर आप त्रिपुरा में हानि बुसा को छोड़ के राज करना चाहता है, तो सबका साथ, सबका विकास नहीं होगा। हम लोग तैयार है, हम लोग तैयार है, लेकिन बात किसको एमएलए बनाना है, किसको मंत्री बनाना है, नहीं होगा। हमको कैबिनेट के बारे में बात नहीं करना है, कौन क्या मंत्री बनेगा, वो बात नहीं होगा। आप हमसे अगर बात करेंगे कॉन्स्टिट्यूशनल सॉल्यूशन का, हमारा 14 लाख तिपरासा के बारे में बात कीजिए, बुबागरा रेडी। लेकिन मैं वो गलती नहीं करने वाला हूं जो आईपीएफटी ने किया, बिना कुछ राइटिंग में लेके या बिना कोई अश्योरेंस लेके अगर हम मंत्री बन के बैठ गया, तो ये हमारा तिपरासा के साथ धोखा होगा। ये धोखा बुबागरा नहीं करेगा, हम नहीं करेंगे। आप लोग एक बात समझ लो, मैं आपको बहुत प्यार करता हूं और मैं आपको धोखा नहीं दे सकता। ये इलेक्शन हमने मंत्री बनने के लिए फाइट नहीं किया, आपको कॉन्स्टिट्यूशनल सॉल्यूशन देने के लिए बात की। बहुत लोग आजकल मीडिया में, फेसबुक में, सोशल मीडिया में, पत्रकार में बोल रहा है, बुबागरा बीजेपी का अंडरस्टैंडिंग था। यही लोग बुबागरा आयुक लोकथुक बोल रहा था, जब अमित शाह ने बोला था कि तिपरा मोथा, सीपीएम, बीजेपी, कांग्रेस एक। बात पलट गया। यही लोग जानता नहीं है, लेकिन मैं यहां पे खुला सबके सामने बोल रहा हूं, मुसलमान ने वोट किया सीपीएम को, तिपरासा ने वोट किया तिपरा मोथा को, और जो जनरल एरिया में था, उसने वोट किया बीजेपी को। Thik kok saka? मुसलमान ने वोट किया सीपीएम को, तिपरासा ने वोट किया तिपरा मोथा को, और जो जनरल एरिया में लोग था, उन्होंने वोट किया बीजेपी। तो ये जनरल एरिया का लोग, दो तीन, सब नहीं, थोड़ा लोग क्यों बोल रहा है कि तिपरा मोथा ने बीजेपी को जिताया? आप खुद का कम्युनिटी का लोग ने ही बीजेपी को वोट किया। हमारा बखुकपारा ने तो तिपरा मोथा को वोट किया, हम लोग जीता भी, 13 सीट जीता। आप लोग अपना एरिया से हारा। वो सामने मोहनपुर है, ठीक है, मोहनपुर में तिपरासा ने सब तिपरा मोथा को वोट किया। जनरल एरिया का लोग ने 18,000 बीजेपी को वोट किया, 19,000 बीजेपी को वोट किया और जनरल एरिया का लोग ने कांग्रेस को 10,000। तो प्रॉब्लम कहाँ पे है? प्रॉब्लम कहाँ पे है? प्रॉब्लम तो जनरल एरिया में है। आपका लोग ने बीजेपी को वोट दिया, तो आप तिपरासा को देख के क्यों बोलता है कि हमने बीजेपी को मदद किया? आपका कम्युनिटी में ही आपके पास सपोर्ट नहीं है, ये सच है। और बुबागरा का, बखुकपारा का कम्युनिटी में सपोर्ट है और हम किसी पार्टी का, किसी पार्टी का वोट बैंक नहीं है, हमारा खुद का अधिकार है। हम ना उनके साथ फाइट करेंगे, ना इनके साथ फाइट करेंगे। हम अपना अधिकार के लिए लड़ेंगे। आने वाला दिन में, आने वाला दिन में मैं सिमना से सबको एक बात बोलना चाहता हूं। हमने फाइट किया है पूरा त्रिपुरा में, 13 सीट जीत के आए। अगर Hani Bwsa के बारे, अगर Hani Bwsa के बारे government of India को थोड़ा सा भी प्यार है ना, तो हमको बुलाओ, हम बात करेंगे। अगर Hani Bwsa के बारे आपको मानना पड़ेगा, बिना पैसा का हम लोग फाइट करके 13 एमएलए निकाल के आए। एक सेंटिमेंट है हमारे दिल के अंदर। त्रिपुरा में 75 साल में, त्रिपुरा में 75 साल में जो भी राजनीति हुआ है, हमारा तिपरासा के लिए नहीं हुआ। आप हमको झंडा दिखाकर मत बुलाओ, आप हमको नाम दिखाकर मत बुलाओ। आप बताओ, आप हमारा भविष्य के बारे, हमारा नेक्स्ट जनरेशन के बारे आप क्या करेगा? बुबागरा रेडी है, लेकिन लॉलीपॉप नहीं मिलेगा, लॉलीपॉप नहीं चाहिए। लॉलीपॉप देना है तो 14 लाख तिपरासा को दो। तीन आदमी, चार आदमी, पांच आदमी को मंत्री बनाने से वो नहीं होगा। पहले तिपरासा को दो, बुबागरा रेडी है। लेकिन, लेकिन, लेकिन क्या चाहिए? डायरेक्ट फंडिंग चाहिए, चाहिए कि नहीं? हमारा स्कूल में इंग्लिश एजुकेशन चाहिए कि नहीं चाहिए? हॉस्पिटल्स चाहिए कि नहीं चाहिए? ये रास्ता जो आधा बना है, आधा कच्चा है, चाहिए कि नहीं? रास्ता चाहिए एडीसी में, नल है लेकिन twi नहीं है। पानी चाहिए कि नहीं हमारा घर में? डायरेक्ट फंडिंग चाहिए कि नहीं? ये इसको chuak भी चाहिए। तो आप देखो कि हमको क्या चाहिए? अच्छा भविष्य चाहिए। ये राज्य किसका था? तो अगर Hani Bwsa अपना अधिकार डिमांड कर रहा है, तो कोई गलत चीज है क्या? ये कौन दे सकता है? Prime minister दे सकता है तो दे दो। मैं किसी के खिलाफ नहीं हूं, मैं कोई भी कम्युनिटी के खिलाफ नहीं हूं, लेकिन ये राज्य में आपको हमारे बारे सोचना पड़ेगा। अगर आप हमारे बारे नहीं सोचोगे तो आने वाला दिन में प्रॉब्लम होगा, क्योंकि हमारा दिल में दुख है, हमारा उमा के दिल में दुख है, हमारा तिपरासा के दिल में दुख है। सॉल्यूशन चाहिए। और मैं मीडिया से एक बात बोलना चाहता हूँ, जो लोग बोलते हैं कि तिपरा मोथा ये है, वो है, ना मैं लेफ्ट के साथ हूँ, ना मैं राइट के साथ हूँ, मैं सिर्फ अपने बुकुंग बारा के साथ हूँ। मेरे ऊपर प्रेशर है, मेरे ऊपर प्रेशर है, कॉम्प्रोमाइज कर लो। कॉम्प्रोमाइज करूं? कॉम्प्रोमाइज करूं? आप लोग बोलो, कॉम्प्रोमाइज करूं? ये फाइट कभी भी एमएलए और मंत्री का नहीं था, ये फाइट हमेशा आपका था। और बुबागरा आपको एक बात बोल रहा है, मैं अपना जाति को बेच नहीं सकता। बहुत लोग बोल रहा है, बुबागरा, पार्टी के लिए अंडरस्टैंडिंग कर दो। लेकिन मैं आपको बोलना चाहता हूँ, बुबागरा ने बोला था, "पुइला जाति उलो पार्टी, पुइला जाति उलो पार्टी," बुबागरा ने बोला था। बहुत लोगों को लगता है, अरे, हारने के बाद भी सिर्फ 13 सीट मिला, तभी भी कैसा दिखा रहा है। टाइगर जिंदा है, कुछ नहीं होता है, कुछ नहीं होता है। वृषकेतु, आप लोग, एमएलए लोग एक जगह में रहो। मैं आदरणीय होम मिनिस्टर, आदरणीय प्राइम मिनिस्टर से बात करूंगा और मैं आपको क्या मंत्री बनना है उसके लिए बात नहीं करूंगा। मैं ये बात करूंगा कि इनको क्या मिलेगा। अगर इनको कुछ मिला तो हम लोग रेडी हैं। अगर इनको कुछ नहीं मिला तो हम लोग फाइट करने के लिए फिर से तैयार हैं। Thik kok saka? ठीक बोला है ना? सिमना से मेरा मैसेज क्लियर है। हम सबका साथ सबका विकास चाहते हैं, लेकिन सबका विकास सबसे पहले तिपरासा का भी होना पड़ेगा और उसके लिए आप लोग हमको कॉन्स्टिट्यूशनल सॉल्यूशन दो, वरना हम लोग ऑपोजिशन में बैठने के लिए तैयार हैं। आपने इतना नंबर से वोट किया, इतना लोगों ने वोट किया, हमारा बुमा ने वोट किया, ओ my बुमा, सो माँ। आपका बुमा का बारे एक बात बोले, बहुत लोग ने बुबागरा को धोखा दिया इलेक्शन में, बहुत लोग ने धोखा दिया, बहुत तिपरासा लोग ने ही धोखा दिया, लेकिन एक बुमा ने हमको धोखा नहीं दिया, एक बुरुई ने हमको धोखा दिया। ये जो असली हमारा जो तिपरासा का जो शक्ति मिलता है ना, ये हम लोगों का बुमा बुरुई से मिलता है। I really love you. आप लोगों ने क्या नहीं किया? आप लोग ना यहाँ से, मैं भी दिल से सोचता हूँ, सब लोग बोलता है बुबागरा राजनीति करता है, यहाँ से सोचो, मैं यहाँ से सोचता हूँ। हाँ, लेकिन आप लोग मेरा जाति है, आप मेरा खून है, आप मेरा कम्युनिटी है, आपके लिए फाइट किया, गर्व से फाइट किया। आपने इतना जो हमको प्यार दिया ना, हमको फक्र होता, हमको गर्व लगता है। I am proud, I am proud to be a Tiprasa. शर्म नहीं है। आज खुल्लम खुल्ला बोल सकता हूं कि प्रद्योत विक्रम माणिक्य is proud to be a Tiprasa, proud to be a Tiprasa. और फाइट भी किया, और फाइट भी किया तो तिपरासा जैसा फाइट किया। बिका नहीं, झुका नहीं, और यहां से तो जीता भी, हारा भी नहीं, आपका प्यार से जीता भी। आने वाला दिन बहुत इंपॉर्टेंट है। आपका थानसा रहेगा तो हम लोग एक आवाज में दिल्ली से बात करेंगे, लेकिन अगर थानसा नहीं रहा, कोई मंत्री बनने के लिए भाग गया, कोई चेयरमैन बनने के लिए भाग गया, कोई ये यहाँ वहाँ भाग गया, तो हम लोग को कुछ नहीं मिलेगा। यहाँ तक आया है और मैं जानता हूँ, मुझे आश्वासन भी है कि government of India हमको बुलाएगा बात करने के लिए और हम लोग कॉन्स्टिट्यूशनल सॉल्यूशन लेके आएगा इस बार। लेकिन हिलना नहीं है, एक जगह में रहना है, एक जगह में रहना है। और एक जगह में रहा तो government of India देगा। और मेरा बुमा लोग, आप लोग आप लोग को मैं सैल्यूट करता हूं। क्या सैक्रिफाइस किया, बलिदान किया। यूथ, आप लोग मेरा कमर है। जब तक आप लोग है ना, मैं खड़ा रह के फाइट कर सकता हूं। लेकिन डिसिप्लिन रखो, डिसिप्लिन रखो और एक रहो। नेता लोग आपको इधर से उधर करने का कोशिश करेगा, लेकिन पूरा इंडिया ने देख लिया है तिपरा मोथा क्या है। हम अगर अगला 2 महीना, 3 महीना एक रहा ना, government of India हमको देगा, लेकिन आपको एक रहना होगा। लीडर्स, ऋषिकेतु, रविंद्र बाबू, आप लोग लीडर्स हैं। ऋषिकेतु, रविंद्र बाबू, आइए, आइए। आप लोग लीडर हैं, आने वाला दिन में ईएम भी बने, लेकिन ये फाइट खत्म होने वाला है, एकदम लास्ट तक पहुंच गया, यहां तक। अगर आप लोग एक रहा ना, सबको कुछ मिलेगा, दुखमाली को कुछ मिलेगा, आपका बच्चा को कुछ मिलेगा, आपका नेक्स्ट जनरेशन को कुछ मिलेगा। आप लीडर है, आपका बच्चा लोग लीडर नहीं है। आपका बच्चा लोग इनके जैसे हैं। अगर इनको मिल गया तो कल आपका बच्चा का भी भविष्य ठीक है। हमको सब आपके बारे सोचना है, अपने बारे नहीं। सिर्फ 2 महीना रुक जाओ और कल ये भाषण के बाद, ये स्पीच के बाद मैं आपको बोल रहा हूं, होम मिनिस्टर हमको बुलाएगा। 100% कल होम मिनिस्टर हम लोगों को बुलाएगा। बुलाएगा कि नहीं बुलाएगा? बुलाएगा कि नहीं बुलाएगा? हमको गारंटी से आपको बोल सकता हूं कि मुझे कल होम मिनिस्टर बुलाएगा और कॉन्स्टिट्यूशनल सॉल्यूशन के बारे बात करने के लिए बात शुरू करेगा। मैं जाऊंगा एज अ तिपरासा, मैं बाहर निकल के बात भी करूंगा एज अ तिपरासा, और हम जीतेंगे भी एज अ तिपरासा। सब लोग रेडी है? सब लोग रेडी है कि नहीं? How's the जोश? नहीं, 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 उठना पड़ेगा रे, उठ के बोलो। ऋषिकेतु, बम बम कहाँ है? वो पटाखा कहाँ है? सब लोग मेरे साथ। How's the जोश? वो आप अनाउंस करो रे, हम क्यों ना? हाँ। अच्छा, यहाँ में एक अनाउंसमेंट है। हाँ, आप बताओ। Kaisa announcement tongo je election ni swkang ang sajak tongo, chini Simna constituency o 1 ni simi 50 ta booth center tongo. Je booth center jotoni slai kwbang mannai, bono ani pocket ni hoite 50,000 prize rinai hinwi sajak. Hwnkhe chwng Simna Block Committee omono decision khaikha, kaisa no ya chwng tinta no risinai. Puila je first wngnai no 20,000, second prize 15,000, third prize 10,000. Hwnkhe ang koinai chini first prize, first prize Kutnabari School, aro total voter casting wngkha 775 ta, aroni bising Tiprasa, Tipra Motha mankha 652 ta. Booth President Anando Jamatia no yang phainani bagwi koijao. Booth President Anando Jamatia. Chairman tei Booth President jesapan khoroksa phaidi. Borok jotoni slai vote kwbang boni center o mankha. Second prize tongo Kainta Kobra School, eker 42, total voters chwng aro casting wngkha 605, chwng Tiprasa Motha mankha, Tipra Motha mankha 581 ta vote. Second prize chwng koinai Kainta Kobrani chini takhuk okrano phai nanani bagwi. Third prize, eker 38, Tomakari High School, total voter 642, chwng Tipra Motha mankha 615. Mane pura record. Phaidi chini Kutna kamini chini takhuk chairman Robindra Debbarma, Tomakarini. Jotono no hambai. How's the जोश? देखो, अगर कल अमित शाह जी आएंगे और हम लोग ढीला ढाला how's the जोश बोलेगा, नहीं चलेगा। थोड़ा जोर से बोलो, उनको भी सुनना चाहिए। ठीक है? How's the जोश? How's the जोश? How's the जोश? अगर इसके बाद भी नहीं बुलाया तो प्रॉब्लम होगा, अगर बुलाया तो हम लोग कल जाकर बात करेंगे, बट मंत्री के लिए नहीं, for constitutional solution, क्योंकि ये पार्टी है पुइला जाति, पुइला जाति। Belai belai no hambai, Tipra Motha ayuk lokthong, Tiprasa ayuk lokthong, Tipra Dopha ayuk lokthong. Chwng tabuk last o kaisa rwchapmung riwi joto public chini Tiprasarok Simnani lukurok mwsalainai. Hambai. हमको गारंटी से आपको बोल सकता हूं कि मुझे कल होम मिनिस्टर बुलाएगा और कॉन्स्टिट्यूशनल सॉल्यूशन के बारे बात करने के लिए बात शुरू करेगा। Bidhan Sabha kendroni bisingo klaijak chini Hejamara amchaio kaisa kwplaini sal, kwplaini panda, kwplaini misil chwng chenglai tongo. Boni bagwi joto elakani chini jara bubagrano hamjaknai tei chwng bubagrani warriors rok tini chwng jotono kha bai khuk bai khlaiwi tini chwng oro kwplaini sal, kwplaini sal hisabe chwng tini oro misil khailai tongo. Taisa chao khaino chini bubagra tini chini mo Hejamara wngya khaba kwcham school ni rwng nokhlao phai sokbainai. Tamoni bagwi chwng tini oro kwplai sal palai no jono saimano Tipra Motha taklai Tripura hasteo mono puila ancholik dol wngwi kaisa laibuma sijaknai jat sijakha ba laibuma swnamjakha. O swnamjakmano borom rwino chwng tini oro chini kaisa kotorma rally, rally ni pore oro kaisa jonosabha wngnai, aboni pore tini bubagra chini Tiprasa rokno bo je kok, bo kokno tini bubagra chwngno oro o chwngno sana phaino tamo salangno chwng tini naisingwi tonglainai. Boni bagwi oro chini kwplai wngnai borom gwnang MLA Biswaketu Debbarma bobo phai sokbainai, tai chini ganani no MDC borom gwnang chini tongani, chini borom gwnang Ronel Debbarma phai sokbainai. Omo hai khlaiwi chwng tini mo matni otnya khe ba chini mo o je stadium no hwnwi mano, oni hoito no chwng Tripura hasteni election paimani yagulo chwng 13 ta seat jidimani yagulo puila bubagra omo hai khe kwplai, o kwplaini, tamni bono rally wngya khe ba kwplaini je misil tei tini bubagra Tripura hasteni Tiprasa rokno kok kwcharnai. Je chwng Greater Tipraland nango, chwng bai kunu montri MLA riwi, chwng kunu dol bai kunu compromise kwrwi, chwng naio chwng thansa, chwng naio Tiprasani constitutional je solution, sangbidhanik je odhikar, mo odhikar no manani bagwi chwng jotono thansa wnglaijak. Chwng jotono khatung khajangjak, omo hai khlaiwi no chwng tini chwng tai sarchan bisingo chini pandano chwng chengnai. Yango nai naidi, yango misil phai tongo, yango misil phai tongo, chwng tai sarchan bisingo chini misil no chwng chini pandano chwng chengrinai. Hambai. Belai kheno tabuk kaham khe chwng jotono, chini jotono horo motom twi tini o Hejamara chini school ground o. Chwng tini mo, tini bo old model stand. Mahila Morcha ni simi oro mwsalawi joto tongthok lai chwng phailaikha. Tabuk o jaga o chini bubagra hainai, chini bubagra no chwng nasing lai, bubagra ni kok salainai. Tei chini kwplai, chini o tongthok no phunulainai. Chwng joto nukhe saimano, joto nainai oro joto tongthok laijak, mwsalaijak, abono chwng saimano, chwng belai khe tongthok laijak chini. Belai kheno o jorao media tangma hambai ma rwo. Tini belai kheno tongthokmani sal nini songwi nahakha. Tamoni bagwi chwng tini tongthoklai kha hwnkha hwnkhe kebo kebo chwngno swngo. Tamoni bagwi norok tongthoklai. Chwng obono reply rinani muchungo. Chwng tini tongthokmani karon hwnkhe aswk itihas kaisa laibumani itihas kaisa chwng khai rimani bagwi. E laibumani itihas hwnkha hwnkhe chwng aswk kwbangma rwgwi chwng belai phaio. Ai pala chwng haklaini je chongmari o 13ta je MLA manmani kwplai mani, 13ta kwplai mani salo Tiprajak, Tiprajak rok, Tiprajak rok yoknani wngkha hinwi chwng tini tongthoklaio. Bubagra tamo tini tamo rok kok kwchar kwlangno kami kha kha. Oh, belai kheno hambai. Chwng tini obono chini bubagrano chwng naisinglai tongo. Kebo kebo sao je norok 13ta bai norok montri gothon da khai mano. Hai phano chwng tini obono reply rinani muchungo chwng 13ta bai montri gothon khai maya phano chini bubagra naio. Ani naimung hwnkha hwnkhe je Greater Tipraland jodi rikha hwnkhe chwng norok bai alliance wngwi mano. Greater Tipraland maya hwnkhe chwng norok bai alliance wngya, chwng bono tongnai hwnwi obo hai kaisa kwcharmung. Tei kaisa kwcharmung tini bubagra phaikha hwnkhe obo bini bisingtwi chwng khlai mannai. Naisingwi tongdi, kha bainani kokya, chwng 13ta abo phaikha, laibumani kaisa itihas phunugwi rikha. Kuno somoyo abo hai khe ekor khaiwi chwng 13 ta maya kho. Taklaini 2023 ni chongmari o chwng thansani mari phunuk rikha tei bubagrani bisingtwi je chwng sanmani, o sanmani bo chwng phunugwi rinai. Lukurok norok kha ta bai di, norok kha kolok khai tong di, walai solai ta wng di, kebno kebni nok soksa ta soksa lai tong thung, har jite tongnai no, hai phano Tipra Motha sara le chwng tai mwthang jak liya, obo se norok sai tong di, tei bubagrano tei tongsak no chwng logi rinai hwnwi, obo se swmai tangmani hwnwi ang norok phainani muchungo. Ngo tongnai rokno bo chwng naithothok hai khe ba chwng kisa kaham khe khainani bagwi. Tei joto oro phai manjaknai chini takhuk tei bukhuk song norok jotono achuk khaina belai no sanai tei mwchangnai. Oboni bagwi please norokno achuknani bagwi koimung norok jani jani jaga achugwi chini pandano mwchangnani bagwi. Chwng chini discipline bai hai khe ba kaham kwrwng khe maintain khlaiwi chwng program no chalu khlainai. Oboni bagwi joto lukurok, joto takhuk tei bukhuk song phainai rokno norok jotono kisa achuk di, please khe chini bubagra phaino tongo, mwchang ya wngo, oboni bagwi chwng oro achuk laiwi chwng naithothok hai khe ba kaham khe program khlainai. Jara volunteers tongnai rokno haino hai koimung. Chini o ground bisingo chini oro boundary rijago chwng tackle khainani bagwi, o jaga bo tongnani bagwi, o jaga o chwng naiwi chini o lukurokno, maya gwnang lukurokno chwng jotono jani jani jaga achuknani bagwi chini volunteers no bo koimung. Joto volunteers tongnai rok norok kisa please khe tackle khlai di. Tini o sal wngkha chini tongthokni sal, chwng kwplai wngmani sal. O salno twiwi chwng kaham kwrwng khe program khainani bagwi, kaham kwrwng khe naithothok mwchang ri program khlainani bagwi. Oboni bagwi chini o volunteers tongnai rokno koimung, norok kisa borokno naidi. Tei joto oro phai manjak takhuk tei bukhuk song norok kisa jotono jani jani jaga achuk lai di. Tei volunteers no haino hai koimung.